Mis amigos, en esta ocasión nos dirigimos hacia la casa de un cliente que dice que la boiler no le está encendiendo. Al parecer es una bola de gas y pues ya es tarde, son como las 8 de la noche, pero está súper frío ahora en Boston, entonces hay que atender los clientes porque si no se nos van a congelar. Entonces nos dirigimos hacia allá y veremos a ver qué encontramos. Nos vemos en un segundo. Bueno, pues amigos, aquí estoy ya en la unidad. Como pueden ver, es una boiler de gas y es steam. Lo podemos determinar que es de steam o vapor por ese control de presión que hay ahí. Y pues la vamos a encender porque el problema es que no enciende. Okay. Vamos a abrir el gas porque lo tenía apagado. Ahora vamos a ver qué es lo que hace. Ahí está tirando una verde y una roja por control. Si se fijan, solo hace un sonido. Ok, ya llamó el termostato. Ya ese relay ya llamó. Vamos a ver si está encendido el piloto. Alúmbrame si quiere. No hay piloto encendido. Ok. Está apagado. Por eso es que el termostato está llamando, pero al no haber el piloto está apagado. Entonces me imagino que el termocapo está malo. Y vamos a diagnosticar de ahí. Vamos a encenderlo. Luego vamos a seguir diagnosticando. Vamos a encender ahorita el piloto. Lo ponemos en piloto primero. Ahí está, no, aquí tiene que poner. Okay, ahí, ahora presiona. No. Ok, no, es Light pilot. ahora presiona. There we go. Ahora denle fuego. There we go. ¿Salió? Ok, pueden ver, está encendido. Tenemos que detener 30 segundos. A ver si se queda encendido. Por ahorita está encendido. Okay. Okay. Se queda encendido. Ahora vamos a poner on. Ahora lo ponemos on, sí. Y pues no pasa nada, pero el piloto por lo menos está encendido. Ok, ahora vamos a seguir diagnosticando el problema. Y pues por lo que puedo ver, posiblemente está aquí el problema. Y también no sé si está llena la boiler de agua. Y por eso el switch está disparado. Le vamos a poner un jumper para ver si
hacer es quitar el tornillo del frente para destapar el switch. Señores, le vamos a poner un jumper y tendría que encender. No me agarra esta cosa. Me asustó. Está uno. Vamos a poner el otro. Okay. Ahorita bien. Vamos a ver si cuando. No es ese entonces. Quiero ver si el termocapo todavía. Sí. El piloto todavía está encendido, pero no quiere trabajar. Ok, con esto ponemos esto. Aquí no es el problema. Si ven ese está, vamos a resetearlo. Tampoco hace nada. Vamos a diagnosticar un poquito más a fondo porque al parecer si escuchan ese sonido no está pasando nada. Vamos a tratar de sacar el medidor de energía y ver de dónde está el problema. Estamos sacando agua porque se fijan, el side glass estaba muy arriba. Tiene que estar por ahí más o menos. Ahí déjale ya. Si ven, ahí es donde tendría que estar. Pero aún así no tenemos ningún movimiento, entonces algún switch tenemos abierto. Entonces eso es lo que vamos a investigar. ¿Cuál es el switch que está abierto? Si quiere grábenlo ahí para mostrarles esta. Si se fijan, si este estuviese abierto me daría ahí 24 voltios, pero no está abierto, entonces está bien. Okay. Entonces ahora vamos a, tal vez posiblemente este va a estar dañado, pero vamos a ver este otro switch. O puede ser que ese relay esté dañado también. Vamos a tener que, porque si escuchan como que hace un ruido algo raro, entonces vamos a revisar qué es lo que está pasando aquí. Primero que vamos a hacer es chequear este switch de seguridad. Vamos a ver si da un voltaje aquí. Por lo visto no tenemos voltaje porque está cerrado. Vamos a apagarle la electricidad. Vamos a chequear continuidad. Sí, está cerrado, no es este el problema entonces. Vamos a revisar la válvula para ver si nos están llegando los 24 voltios.
¿Qué dice ahí? Mucho cero. Cero, no está. Ok. Y ya que revisamos esto, ahora vamos a abrir a ver el damper. En algún lugar. Bueno, el damper está abierto también. Sí, está abierto. En automático. Está abierto, este no tendría que ser el problema. El último que nos queda chequear es ese dispositivo low water cutout. Amigos, pues si ven donde movemos el damper De seguridad. entonces la bola enciende. Entonces el problema que tenemos es el damper que está malo. Está abierto ahí, ¿verdad? Está apagado, está cerrado, Sí. está abierto. Ábralo porque sus gases nos van a intoxicar. Pero es que ya, apágalo ahí que no lo también. Ahí está. Si el damper ese no se... Bueno, señores, pues como pueden ver ya hay fuego y el problema es ese damper. Tengo que regresar otro día para cambiarlo, pero le hicimos un bypass a pura fuerza de golpes, funcionó. Pero ya, eso es todo y pues nos vemos a la próxima.